Dros y degawd diwethaf, mae record glawiad wedi cael ei dorri drosodd, a throsodd, a throsodd, a dyw eleni ddim yn wahanol. Yn y gaeaf glipaf ers canrif, mae gwerth blwyddyn o law wedi disgyn ar lethrau Eryri, maen nhw chydig dros 3 mis. A gyda hyn, mae tai a busnesau cannoedd o bobl wedi difrodi yn dilyn y llifogydd. Ar un lle sydd wedi bod yn cyfnodi'r holl law, oedd yma yng Nghapel Cerrig, pentref bychan 200 metr uchder yng nghanol Eryri, a tarddio un o'r lled-nentydd sydd yn bwydo yr afon Conwy. Wedi fwydo gan fasyn bron i 590 km², yn 55 km o hyd ac yn llifo Rhywbetus y Coed a Llanrwst cyn gorffen yng Nghonwy. Afon Conwy yw un o'r afonydd mwyaf yng Ngogledd Cymru. Ac cyn i'r afon hyd yn oed gyrraedd Llanrwst, mae'r tair llednaid mwyaf wedi cyfuno i greu un llif uchel. Ac yn 2004 a 2005, arweiniodd hyn ynghyd â glawiad a llanw uchel at 2 achos o'r llifogydd gweithaf ar gof i Llanrwst, lle cafwyd bron i 100 o adeiladau eu heffeithio yn yr ardal. Nawr yn dilyn hyn, cafodd 7 miliwn o bunnoedd i'w wario yn Llanrwst i greu cynllun mwyn atal llifogydd fyddai ond yn ddisgwyl unwaith mewn 200 mlynedd. Ond beth sydd wedi cael ei wneud yn Llanrwst mwyn atal yr holl lifogydd? Mae Deinil Tegir yn gweithio i gyfoeth naturiol Cymru ac fe sy'n gwrdd â fe i glywed am y cynlluniau atal llifogydd. Mi rydyn ni ar yr eglawdd yn fama, a be wnaethon ni ar ôl llifogydd rhyw 10-12 mlynedd nôl, oedd nid codi hwn, ond i ostwng o. Achos bob ochr yn Conwy yma, mi roedd yr argloddiau yma yn amddiffyn y tir amaethyddol ar y chwith yma, rhag llifogydd, ond y broblem hefo hynny oedd i bod o wedyn yn achosi lefel yr afon yr ochr yma i gynyddu yn uchel, i godi yn uchel, ac oedd hynny'n ei dro'n bygwth Llanrwst efo llifogydd. Felly amser chi'n meddwl am y fath o llifglawdd chi'n mynd i godi, pa fath o bethau sy'n dod mewn i'n meddwl o rhan ffactorau cymdeithasol, y tirwedd? Y prif beth da ni'n neud ydy amddiffyn pobl ac eiddo. Dyna di'n blaenoriaeth ni gyda bob cynllun llifogydd. Mae'n stadegau ni'n dangos i bod o wedi arbed Llanrwst yr rhag llifogydd nifer fawr o weithiau yn y 5 mlynedd yna. Mae yna law sylweddol yn syrthio ar dopio'r mynyddoedd. Mae i gyd yn gorfod dod lawr i Ddyffryn Conwy, a mae rhaid i'r dŵr yna fynd i rywle. Dyma di'r lle naturiol iddo fo fod. A rhywun sydd yn byw wrth ochr y lan gyda'r afon Conwy a sydd hefyd yn rhedeg busnes yn y dre yw Dwynwen Berry. Felly ar ôl y llif mawr yn 2004-2005, wnaethon nhw benderfynu adeiladu amddiffynfeydd. Chi wedi gweld gwahaniaeth ers nhw adeiladu'r hynna? Do, rhywfaint. Ddim i lif yr afon ei hun, achos mae'r dŵr yn dod lawr o'r mynyddoedd i gyd i fan hyn. Ond pan mae o'n uchel, mae'n dod i dop y cerrig ochr draw, a wedyn pan mae'n uchel iawn, mae'n torri y lan ochr draw, ac hanner ffordd i fyny'r cloddiau ochr draw i'r afon. Mae'n uchel iawn, da chi'n teimlo fel bod chi ar long. So fel menyw busnes leol yn y dre, chi siŵr yn falch bod nhw? Ond dwi'n falch iawn am unrhyw beth sy'n gwella pethau yn y dre, na dyn nhw ddim yn stopio traffig i ddod drwy dre ac yn y blaen, achos mae hynny'n amharu arna ni. Pobl arall sydd wedi gweld bydd o'r cynllun atal llifogydd mewn ffordd addysgiadol yw plant ysgol uwchradd Dyffryn Conwy. Mae'r rhan bwysig iawn o'r cwricwlwm cynnal Llywel 3 fyny tygau a lefel A lle. Da ni'n astudio llifogydd, wrth gwrs mae newid hinsawdd yn rhan o'r cwrs hefyd. Does yna'n lle gwell ag yma yn Llanrwst i astudio llifogydd wrth gwrs. Ac da ni'n edrych i mewn i bethau fel achosion llifogydd a'r effeithiau mae'n gael, yr effeithiau economaidd a'r cymdeithasol a'r elfen amgylcheddol yn bwysig iawn. Ac na da ni'n edrych yn fwy manwl, wrth gwrs, yn lefel A ar bethau fel sut mae llifogydd yn cael ei reoli yma yn Llanrwst. So fel pobl lleol yn yr ardal, wedi cael ei godi yn yr ardal, chi wedi gweld tipyn o lifogydd dros y blynyddoedd diwethaf? Da ni heb gweld effaith mor ddrwg a flwyddyn yma ers 10 mlynedd yn hawdd. Achos mi oedd y glawr, mi ar i o lawio yma bob diwrnod am rhyw 8-9 wythnos. Heb brec o gwbl, oedd o'n reit drwm. A wedyn, mae hynna wedi cymryd effaith yma, oedd ar i'r afon godi'n syth, ac wedyn oedd yn jyst yn llifogi yma bob man. Ni wedi clywed tipyn o sôn am y busnesau lleol, y tai lleol sy'n cael ei effeithio, ond fel pobl ifanc sy'n byw ar fferm, fel chi wedi cael ei effeithio o ochr amaethyddiaeth? Unwaith mae'r tir yna dan ddŵr, da ni'n gorfod dod â nhw yna. Roedd ni un ar ychydig o'r tir uchel sydd gyda ni, neu roedd nhw syth mewn siediau, ac unwaith da chi'n gwneud hynna, mae jyst y llwyth gwaith sydd gyda chi angen ei wneud, mae jyst yn codi'n holl yn syth.
Felly, gyda mwy o law i'w ddisgwyl yn y dyfodol, mae'n amlwg bod y fath gynlluniau'n bwysig i drigolion sydd yn byw wrth y lan. Ond mae'n rhaid i'r dŵr fynd i rhywle, felly ei symud yn hytrach na datrys y broblem mae'r cynlluniau at yr llifogydd yn ei wneud.